Jangan lupa subscribe. Video ini cuma hiburan semata ye, kagak ada maksud dan tujuan apa-apa. Salam damai, sebaku. 1, 2, 3, come on. Oh, menghina ini nama merumah. Aduh, siapa sih dia nyanyi? Malah lagi pusing begini. Aduh. Seperti Mina yang kau unyam dalam nyanyi Cina. Juga mustahil bagimu mengalami dari langit. Siapakah diriku? Hanya insan biasa. Awas ya gue cari. Aduh, kepala lagi pusing gini. Aku tiada mampu. Salah aku juga. Karena Waduh, mana ada terpal lagi. Ini terpal. Yang ini Susah gue portal. ngeliatnya. Ah, lewat bawah aja dah. Biar aman. Mana dia tuh orangnya? Aduh, kepala gue nyut-nyutan ini. Mana sih orangnya? Suaranya doang kedengeran. Aku buka untuk menyintaimu. Dah, makin jadi-jadi aja tuh suaranya. Di mana orangnya ya? Nama merumahmu yang memurni menyanyi. Aduh, hah? Duit nih. Ah, kagak lah. Fokus, gue lagi nyari orang, fokus nyari orang, fokus, fokus, fokus. Ingin ngani namamu dalam nyanyi. Mana ya orangnya ya? Suaranya doang melengking, orangnya kagak kelihatan. Di mana ya? Oh, sono kali no. Suaranya dari sono no. Udah ke sono dah. Nah, itu dia biang keroknya. Ini nama merumahmu yang memutih. Menyanyi memaknani seperti Mina yang kau unyam dalam nyanyi Cina. Koplak, suara lu tuh bagus, tapi lebih bagus kalau lu kagak nyanyi. Orang lagi sakit lu teriak-teriak nyanyi, itu namanya menyanyi di atas penderitaan orang lain. Salah aku juga karena nyanyi. Lu bukannya salah karena jatuh cinta, tapi lu nyanyi kagak pada tempatnya. Nih, makan tuh jatuh cinta. Anu, aman nih, aman nih, anu, aman nih. Mang Along, hehe. Dasar orang sirik, lagi enak-enak nyanyi gangguin Anya. Aduh.